El ministerio Jesucristo rompe las cadenas presenta Palabra viva y eficaz. Y da vida a su La palabra de Dios es útil para enseñar, para redarguir, para corregir, para instruir en justicia. En la voz del pastor Luciano Arancibia. Yachakuy Tata Diospa palabranmanta. Yachaychej Señorpa sutinpi ruwasqaykichejqa mana qhasipajchu kasqanta. Yachaychis kayta allinta, tukuy ima ruwasqaykichejqa mana qhasipajchu kasqanta. Ajina ari munasqa hermanosniy, sinch'ita sayaychej mana sayk'uspa, wiñaspapuni Señorpa ruwanasninpi. Primera Corintios 15, 58 imanintaj, ajina ari munasqa hermanosniy, sinch'ita sayaychej mana sayk'uspa, wiñaspapuni Señorpa ruwanasninpi, imaraykuchus yachankichej Señorpa sutinpi ruwasqasniykichejqa mana qhasipajchu kasqanta. Ahí está. Imanisantaj kaypi apóstol Pablo iglesia Corintiosman. Kunan kay ch'isipi tata kay kikin palabra a través pastor Lucianijta nisan kay iglesia Pilarman kay rompe cadenasman. Munasqa jina hermanosniy, hermanasniy, sinch'ita sayaychej mana sayk'uspa. Ladoykipi kajta niy, sinch'ita sayana mana sayk'uspa. Palapay, apalapay, palapay. Sinch'ita sayana mana sayk'uspa. Mana qhellakuspa. Mana qhenqok'aspi jina hermano qhenqoyaychu. Wiñay congregakuypi, wiñay oracionniykipi, wiñay trabajoykipi, wiñay materialmente. Y wiñachun también hermano espiritualmente kawsayniyki. Amana kikin kaychu, sigue criticón, murmurón, ama kaychu. Cambia ya. Wiñay espiritualmente runa jina, warmi jina. Imamanta sirvenqa chunka wata, kinsa chunka wata, phishqa chunka wata, pero kikillanpuni mormones. Wiñay espiritualmente, amén. Tal vez karqanki murmurón, wasampi rimaq, criticón, capichón, tacaño, k'uku karqanki. Basta pues atipay kayta. Pi kawsan sutinman. Entonces nin, wiñaspapuni Señorpa ruwanasninpi ladoykipi kajtin nin, wiñananchis tiyan nin, moqoyaykusharqanchis nin, wiñananchis tiyan. Ma nishaykichu hermano, pikunas machuña kayis ma wiñankichis, tal vez ñawpitajman wiñarimunqa petakitayki. Wawasqa arí wiñanqanku, pero wiñananchis tiyan obranchis, trabajonchis. Amén, hermanos. Wiñanan tiyan trabajonchis, espiritualmente maduranayki tiyan, wiñanayki tiyan. Imaraykuchus nin hermano, yachaychis Señorpa sutinpi ruwasqanchisqa mana qhasipajchu kasqanta. Qhasichu llank'ashanki, mana hermanitay. Tal vez qankuna hermano pikichakisitu hina kachaykukunkichis imitata rantej ruwanaykichisrayku, ma qhasichu kasan hermanas. Y nitaq Tata Dios hermano saqesunqachu, uyariway kayta. Si qan, Tata Dios kay hinata nin, si qan kay pachapi nin, sumaqta noqapaq ruwanki, bendecisqayki noqa nisunki. Ma bendición hanaq pachallapichu, aún kay pachapipis hermano, bendecillasunqataq. Payqa prometen iskayninta hanaq pachapi y kay pachapi. Chayrayku a veces hermano, ay pastor, pobrita y tukurpaku makanchu kunan, pero Señor para llank'ayachankichu. ¿Sabes qué? Si qan llank'anki hermano paypaq y paytaq yachan kay hallp'a patapi hermano, yachan Tata Dios un p'isut'uyta llank'akunaykita, yachan, yachan, qhelqasqa kashan, pay nerqa. Por cuanto qan infiel kasqaykirayku waway, noqa mana faltachisqaykichu kay hallp'a pata kawsaypi trabajota. Chayrayku a veces runa quejakuspa purinchej, pero ni siquiera Tata Diospaj yachanchejchu hermano imata llank'aykuyta ruwaykuyta. Todavía criticanchejraj chay hermanasta, en vez que animananchista desanimanchejraj. Ay, qanqa cocinallapi, cocinallapi, eh. En vez que ninata hermana, kusikuni hermana, ay, fuerza. Tal vez mañoqa atinichu, pero qan atinki. Pi kawsan. Y chay notivan ashkata. Siempre noqa central hermano yaykuykuni cocinaman tukuyta abrazani. Qué lindo hermanas ni. Cuando unitayman chani astawan waqanku, pastorniy, faltachayku, sapa domingo qanqa yaykurimunki, abrazaykuwayku. Faltachayku, pastorniy. Arí, faltachan cuando uj pastor munakuywan abrazan, razonninku tiyan faltachan. Chaypi jóvenes tojorir ruwashanku, marq'ariykukuni, qué lindo hermana tojorera, sigan adelante trabajando para el Señor. O ahí están haciendo papa con huevo, igual les abrazo a los panteros, sigan trabajando. Hay un café chino, Sabino, igual le digo, Chavino, siga adelante. Y chaynin notivan, eso notiva o no notiva. ¡Ah! Saltarita munanki. Y chay kachun qankunapi hermano Domingo, hermana Zulema, hermanitas ni, sigue ñawpajman rina kachun. Pi kawsan. Iskay kaj, tukuy ima ruwanaykichejtaqa tukuy sonqo allinta ruwaychej Señorpaj jina. Ama hermanopaj jinaqa, ama hermanapaj jinaqa. Colosenses 3, 23 al 24, tukuy ima ruwanaykichejtaqa tukuy sonqo allinta ruwaychej Señorpaj jina, ama runakunapaj jinaqa. Yachaspa Señormanta t'inkata herenciata jina jap'inaykichtaqa, qankunaqa cheqamanta Cristo Señortapuni sirvinkichej. T'ajllarikuy a iglesia, aleluya. Tukuy ima ruwananchista, amén hermano. Ensaladata ruwanki, chaytapis tukuy sonqetuykiwan ruway. Kermesta ruwanchis, yachanchis imapajchus ruwashanchis. Chay jallp'anchejta paganapaj. Ma nisajchu jallp'an, jallp'anchis. Porque tukuyninchis chaypi kasasunchis. Amén, hermanos. Excelente. Tata Diosqa nin kay makisninchista bendicinqa. Obrayki rikukunan tiyan janaj pachapi, chayrayku mashkhas nin hermano k'umuykachachisqa kanqanku imajtin ma obranku rikukunqachu paykunajta kay jallp'a patapi kawsashaspa. Pero pikunachus hermano obraykichis karqa nin t'inkachasqa kasunchis, churaywasunchis pillusta, kayqa waway t'inkayki. Noqa nerqani mana qhasipajchu imatapis ruwarqanki, de que ñoqa pagapusunay karqa. Kayqa waway. Igualito no ve cuando familia ukhupi no ve, cuando wawa astawan obedecen, rantiykapunku a veces bicicletata, chay wawa k'ullupajtaj ma rantipunkuchu. Payqa inti qhawan manachu k'umukun. Ima nin jaqay p'unchaypi? Mashkhasqanqanku nin k'umuykachachasqas. Imajtin? Ma obranku rikukunqachu kay pachapi. Chayrayku hermano llank'ay. Pikawnsan sutinman. Qankunaqa cheqamanta Cristo Señorta sirvinkichis. Mana pastor hermano Domingotachu, mana ñoqatachu, nitaq pastor Victortachu sirvishankichis. Qan y noqa noqa tukuyninchis Cristota sirvishanchis. Entonces, tukuy sonqowan paypaj ruwapuna kachun. Kinsa kaj, tukuy ima ruwanaykichejtaqa munakuywan ruwaychej, ruwanaykichis tiyan imallatapis Señorpaj jina. Primera Corintios 16, 14, tukuy ima ruwanaykichejtaqa munakuywan ruwaychis. Munakuywan. Vaninchu, phiñakuspa, rabiakuspa. Munakuywan y tukuy sonqowan. Vaninchu kuskan sonqoykiwan. Ladoykipi kajta ni, ama kus iskay sonqoqa ruwankichu ni. Ruwaspaqa ruwanki tukuy sonqo. Chay iskay sonqos imayna chayrayku rapidito noqaqa palabrallawan reparani. Paykunata reparachikunku. Cuando hermanaykuna mikhuyta qan wayk'unki. Ay, hermanoy, tardema willamusqayki iskay sonqo. Chay ratito sonqon partirpakun. ¿Sí o no? Ma necesitanichu pi willanawanta que iskay sonqo nishanki, sino qan mismo reparachikunki. Chaytataj nerqa Tata Diosqa, poqoyninpi runataqa reparapunki. Pero pichus hermano tukuy sonqowan Cristota munakun. Hermanay kayta ruwan. Amén, pastor, kaytapuni suyasarqani. Ama phutikuychu, pastorniy. Tata Diospaj hina noqaqa ruwarqosaj. Ah, chay munakuq tukuy sonqowan. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. También pues cosas cuando esposayki ruwan ama nichu. Imapas qan kaykuna jap'ikunki atinaykipajchá. En vez que espositay kusikuni yanapasqayki por lo menos mankallatapis mayllasaj. Ajinachari kanchis cosas manachu. Cuando esposayki yaykuykun cocinaman, entonces maninguita. Atinaykipajchá kayta nikunki vieja. En vez que notivashanaykita, bueno esposa, kusikuni. Por lo menos sa platullatapis jaywasajchá kunanqa imanasajta llank'asunchej. ¿Sí o no? A veces qosañataj metekun hermano imaman, warmiñata nin. Imatapis nikunki atinaykipajchá. Mamunanichu nimata uyariyta. Ah, ¿eh? En vez que ninankuta warmis warmeqa nin, qosanta yanapananpaj. Chay yachaysapa warmeqa, esposo, si kayta decidikurqanki, amén, yanapasqayki, llank'asunchej. Porque tukuyman ruwayninchisqa nin, mana runapajchu, Señorqa kunanqa, Señorpaj jina ruwana. Entonces kay qosaqa nin, kaymá kay warmiqa, yachaysapa warmi thanqariwan, k'ichiriwanpis astawan ñawpajman rinaypaj. Pi kawsan? Ah, qué lindo, dile, qué lindo. Fuerte aplausos a Cristo Jesús. Munakuywan, ama chejnikuywanqa. Amén. Chay chejnikuywanqa ruwankichis, ruphayuchinkichis, qollpa ruwankichis. Chayri manachu. A veces en cuando a veces rupharpachinchispuni, hermanos. Pero ama chaywanpis, hermano, desesionanachu. Uj pacha, hermana, maypis uj hermana, primera vez nuevita, claro. Mayachanchich wakin, hermano, ashkhata tanteayta. Claro, familiapeqa a veces, hermano, kan, está bien, 15 platitos hasta sojta plato, pero ya 80, 100 platos ya es harto. Entonces, hermana, claro, sumaj wayk'u, pero materqachu tanteayta arrozpaj. Entonces, arrozqa k'atuyaykun, ruphaykun. Hermanitaqa kharkatitirisha imanasaj kunan, imanasajtaj. Y ñoqataj, hermano, chayani. A veces kankupuni chayrayku wakin, ay, imatas ruwaykunki, huchachaykukunki wakinqa jinata nisqan, y peor. Y ñoqataj yaykuni, hermana, kusikuni ruphachisqaykimanta, hermanay, pero ama phutikuychu. Kanraj hora watextomanta ruwarquychej. Yachani que tal vez primera vez ruwanki, hermanay, uj experiencia. Kunan tanteankiña, kuskanninpi kashan. Entonces kay kuskan vasotawan ajinata churay, chaywanqa mana tuparispa kay arrozniyki chayanqa. Amén, pastorniy. Chay notivarqa hermanata, porque paypi decidisqaña kasqa ripunanpaj. Pero chay diamanpacha sigue kunan cocinapi yuyarikunpuni, pastor, yuyarikunkichu pastor ruphachisqaymanta. Ñuqa piensarqani chay ratito choqchi kuteqo noqaykita. No, acaso manachu ñuqapis yacharqani ruphachiyta? Primera vez wayk'usaqchi chistoso wayk'urqani. Pero chay experienciawan manaña ruphachirqanichu. ¿Sí o no? No me digan que ustedes nunca han quemado suya. Ah, ¿verdad? Hay que ser conscientes, honestos. Pero el diabloqa chaypi utilizayta munan dañanakunapaj. Amén, hermanos ni. Imanintaj punto 4pi, parlaspapis, ruwaspapis, tukuy ima ruwanaykitaqa ruwaypuni lo que matachus qan comprometikurqanki, Señor. Ahora sí. Colosenses imanintaj 3:17, parlaspapis, ruwaspapis, tukuy imata Señor Jesuspaj sutinpi ruwaychej, Dios Tataman graciasta qospa. Ahí está. Imanintaj kaypi? Imatá comprometekurqanki parlaywan kay simiykiwan? ¿Qué te has comprometido? Charay, dejaychis haqay pikunachis comprometekurqanku y dejapunkutaj dejaychis. Porque cuentata qonanku tiyan Tata Diosman. Dejaychis. Qan nirqankichari parlaspa, hamusaj kaypi, siguikusaj Señorta, siguiya kaypi. Ama k'ita oveja hina kaymanta haqayman puriwaychu. Ay, ma domingo oranchu, ma ananchu. Si qan nirqanki kaypi servisaj, kaypi qhatisaj, kaya corralniyki. Si mayman risunchis, siempre kan encargado. Invitawanchis, hermano, tukuyninchis risunchis. Amén. Tukuy chinkaykuna kachun. Iskay flotatapis, kinsa flotatapis mink'ana. Pero al mando de su cabeza. Imataq chay hermano, uj ladoman riy, uj ladoman riy. Ladoykipi kajta ni ama k'ita oveja kankichu. Pajtataj chay chaynejpi atoj jap'irpasunkiman, chantaqa nishawan, ay, mana dueñoyoj rikhunpi p'ampasonqa. A ver, ovejallamanta cuenta qokuychis. Imayna oveja? Cuando uj oveja uj corralmanta ripun, uj corralmanta chaypi uj muchos takanku. Ma facilchu. Chayrayku Bibliapi nin charik uj ovejaqa nin corralniyoj y corralninpitaj sayanan tiyan. Si chay encargadoyki ninriykitapis khanispa orqhosonqa, pero sigue corralniykipi kay. Noqa yuyakuni ovejaymanta. Uj ovejay karqa mancha puntacha. Chay ovejaj ninrinta tukuykorqaniña, casi ch'ustullaña karqa. Ima, imarayku, hermano, payta ruwarqani? Es que ma uyariwajchu, ma kasuwajchu. Y mamayqa nerqa, waway, kay ovejataqa kawsasajta tukuykunki. Pero mamay ma kasuwaychu. Simiguion ima nerqankitaj? Kaypi congregakusaj, kaypi llank'asaj, kaypi ruwasunchis nerqankichu manachu? Si nerqanki kaypi Señor sirvisaj, kaypi llank'asaj, kaypi cocinapi kasaj, ujerpi, ministeriopi, yanapakusaj, llank'aya chay palasqaykita junt'aya hoy. Ahora si Dios orqhosonqa, deja ya punkunejta llojsipojta ama ventanantaqa. Dejay que Dios preparachun, ama qan kikiykichu preparakuy. Dejay que Dios preparachun. Y cuando Dios preparajtenqa, hermano, ni arrepientekunkichu, nitaj phutikunkichu kaymanta, porque chay lugarniykita ujtataj allinta sayasqata saqenki, icharayku nimamanta phutisqa kankichu. Fuerte aplausos al Señor. Ahora, ruwaspapis, ruwasaj kayta nerqanki, ichari manachu? Ruwayakunanqa. Ladoykipi kajta yuyarichiy, qan niwarqanki kayta ruwanaykita. Qan kayta parlarqanki niy, kunan yuyarichisasunki palabra. Proverbios libropi imanintaj? Noqa kayta niyki Tata Dios, imatachus parlarqanki, imatachus ruwapunawaykita yuyarichiyki nisunki watejmanta, junt'ay ruwapuway, porque ñoqa jamusyani kay nisqaykimanta cuentata mañasqayki. Interesante. Amén, hermanos. Entonces nin, tukuy imata Señor Jesuspaj sutinpi y Dios Tatamanta graciasta qospa. Cocinapi kajkuna orarqokuychis. Señor, alabanzapi kajkuna orakuychis. Ujieres oraychis. Tukuy ninchis. Qallarinapaj primero nin graciasta qospa. Tecladota munanki ensayayta wasiykipi, ama mana oraspaqa, hermano, sino aburrirpakunki. Chayrayku muchos aburrikapunkichis. Porque ma orakuspachu qallarinkichis, ¿sí o no? Trabajoyki patapi, hermano, primero orarqokuy, qonqorirqokuy. ¿Sabes qué? Chay frutillayki ma q'etayanqachu, qan hina q'etayapushankiña, rabiamanta ma hina q'etayanqachu. Porque orarqanki Tata Diosman. ¿Eh? Ni ima imananqachu. ¿Por qué? Porque Tata Dios prometerqa. Imatachus graciasta noqaman qowanki nin, mana ni ima khuru tupanqachu, ni ima sach'aykichejta. Por cuanto qankuna noqapi confiarqankichej. Interesante, ¿verdad? Te causan. Sumajpuni kay mikhunaqa niy, sumajpuni. Noqallanchis pantaykapishasqanchej. Punto 5. Diosqa cheqan kaspa nin, mana qonqapunchu ruwasqasninchejmanta. Payqa nin, hermano, t'inkachataqa qopuwasunchispuni. Amén. Hebreos 6:10. Diosqa cheqan kaspa nin, mana qonqapunchu ruwasqasninchismanta. Ladoykipi kajta niy, Tata Diosqa cheqan, ma qonqapunchu imatapis ruwasqaykichismanta. Payqa anotashan tukuy imata. Amén, hermanos. Ajinallataj nin Diospaj sutinta nin munakusqanchejtapis. Qankunaqa Diospaj ajllakusqasninta yanapankichej, kunanpis yanapallaychejpuni. Imatá noqayku yanapayku? De que mana qankuna mana kajta ruwanaykichejta. Mana mana kajta imatapis ruwarpanaykichejta. ¿Eh? Yachachiyku, hermano, ashkhata. Hermano, piensanku wakenqa cocinapeqa Que mana walejchu kasqanta. Hermano, uj ejemplo, ashkha chay ejemplos tiyan Sucre llajtapi. Cocinaman yaykurqanku qhari warmis. Sabes, chay qharita noqa rikuni, hermano, hasta makisninku chuykukun. Y cuando noqa qhawarin, hermano, ¿qué ha pasado? Nin, pastor, cuchillowan cuchuykuni, ah, pucha, ma papá pelayachajchu kani, kunan pelay kaypi yachashani. ¿Eh? Sabes, mashkha chay hermanos llank'ashanku, hermanos, cena del Señor, pero la mayor parte chaykuna cocinapi llank'anku, chay qharis kanku, pastor. No sé imatachus pagaykuman qanman, pero tal vez ni tataykupis mamaykupis kayta wijsapi kashaspa yachachiwarqaykuchu, pero qhawari kay casadoña kaspaña yachayku warmiykuta yanapayta, papata pelayta, platosta mayllayta, fideosta tostayta. Kunan yachakuni, hasta wasipi kunanqa yanapani. Y wawasneyqa niwanku, papi, ¿qué cambio has tenido? Chaychá kanman cambioqa, pastor. ¿Acaso pastorqa mana kajtachu yachachisunkichej? Ser honestos qharis. ¿Cuántas veces ñoqanchis mayacharqanchischu esposanchista? Por lo menos no ve yanapayta. Chaytataj nin, noqayku kashayku yanapanaykupaj, allin kajman churanaykupaj. Pi kawsan. Sutinman. Punto 6. Tukuy, ay, tukuy atisqaykitaqa kallpakuy Diospaj ñawpaqenpi allinpaj qhawasqa kanaykichejpaj, hermanosniy, hermanosniy. Abrazaykuy. Atisqaykita kallpakuy niy Diospaj ñawpaqenpi. Allinpaj qhawasqa kananchispaj. Kallpakuna. Qhawariy kay palabra k'achitu nin. Kallpakuna. Segundo Timoteo capítulo 2 verso 15. Imanintaj. Tukuy atisqaykita kallpakuy Diospaj ñawpaqenpi allinpaj qhawasqa kanaykipaj. Pi kawsan. Tukuy repetiychis kayta noqawan. Tukuy atisqaykita kallpakuy Diospaj ñawpaqenpi. Repetiychej. Tukuy kallpakuy Diospaj allinpaj qhawasqa kanaykipaj. Abrazaykuykuna hermanaykita. Tukuy atisqaykita kallpakuy niy Diospaj ñawpaqenpi allinpaj qhawasqa kananchispaj. Fuerte aplausos. Amén. Sumaq trabajaj hina mana imamanta p'enqakuspa. Imamanta p'enqakunki qhari, ay kunanqa platos kaypi mayllasha ninkichu imata. Imamanta p'enqakunki, sacando pecho, frente en alto ruway, hermano. Wakenqa ninku, ay kunan cocinaman qan churayakusqanki, kunan nuqama yanapasqaykichu. Noqama suyasqaykichu, puñuypis atiwan. Parece qanta parlapashasunki, takari, takari, parece qantapuni nerqapushasunki. ¿Eh? Pi kawsan, hermanos. Sut'ita palabraqa nipuwanchis, verdad, hermanos ni? Sumaq trabajaj hina, mana imamanta p'enqakuspa. Cheqa kaj palabrata nin maychus kajta yachachispa. Noqaqa palabrawan kay tukima yachachishayki, hermano. Makanchu ninawayki, ma, yuyayninwan pastor orqhorpakuspa willan. Chay cheqa kaj palabraman munani yaykunaykita y chaypitaj llank'anaykita y ruwanaykita. Tukuy ima parlasqaykita ruwaspapis, Señorpaj hina tukuy sonqo ruway. Fuerte aplausos, Iglesia de Cristo. Amén, hermano. Punto 7. Imanintaj. Kay segundo Timoteo 3, 16 al 17. Diosmanta tukuy, Diosmanta tukuy qhelqesqaqa paypaj yuyaychasqan kaspa. Mana runaj qhelqesqanchu, nitaj runan yuyaychasqanchu kay palabraqa. May sumaj kashan nin yachachinapaj. Kayta yachachishaykichis kunan. Amén. Maninkichis kunan. Ma yacharqanichu, thutuspacha rimaspacha ruwana karqa. Yachankiña kunan imatachus ruwanaykita. Y pipas imatapis ruwanchis. Amén, hermano. Huchata nin reparachisunanpaj. Ladoykipaj nin reparachiwanchisña pantayninchismanta. Echaré, noqanchisqa ni thutuspa rimaspa ruwaj kanchis. Nicha cristiana chutikusuma mormonacha kawaj karqani. Qharipis mormón. ¿Eh? Cheqa kaqman nin hermano kutinanchispaj. Ladoykipaj nikunan cheqa kaqman kutichiwashanchis kay palabra. Mana pastor Lucianochu. Qanta ñuqata cheqa kaqman kay palabra kutirichiwashanchis. Amén. Cheqanta nin kawsayta yanapawanchis. Fuerte aplausos. Cheqanta kawsayta yanapawanchis. Ajinamanta nin Diospaj kamachenqa ruwananpaj atiyniyuq kanqa sumaq wakisqataq tukuy ima allin kaqta ruwananpaj. Entonces chayman preparashayku qankunaqa hermano allin kamachis kanaykichikpaj allin kaqta ruwanaykichikpaj Tata Diospaj. Punto 8. Noqachus nini Tata Diosta munakuni chayqa, entonces tukuy palabra niwasqanta munakusqanrayku kasunay tiyan y ruwanay tiyan. Chaymin munakuqqa Diostaqa. ¿Eh? San Juan 14, 23 imanintaq. Jesús kuticherqa tukuy haqay runas pikunas nin, noqa munakuni Diosta, noqa munakuni Jesusta. Entonces Jesús kutichisunki. Noqata munakuwajqa nin nisqasniyta kasonqa. Tataytaq payta munakunqa. Payman hamusqayku, paykunawantaq wiñaypaq tiyasaqku. Ahí está. Bien clarito. Mashkas munakunki Tata Diosta. Pitaq munakuq kasqa Tata Diosta? Pichus ninman noqa munakuni Tata Diosta? Pichus palabrasninta uyarispa kasun ruwan. Chaynin munakuq Tata Diostaqa. Kunan yachay. Porque después tukuychis nin, yo amo a Dios. Pichayqo hermano iglesiata. Ay, no puedo eso. Mentirosa, no ama a Dios. ¿Eh? Hermanitay, munakunki Tata Dios. Ari, hermanay, sillasta churarqori. Ay, ujeres churachungo. Nada, tú mismo te estás engañando. Dile, eres hipócrita. De labio, de boquita y de garganta dices que amas a Cristo. Pero tus actitudes te hacen negar que tú no amas a Cristo. La Biblia, ¿qué dice? Obedece a sus amos. Kasuich nin pich kamachisunga chayta. Amén, hermanos. Haqay pikunach kay palabrata kasusunch nin Tata Diosqa nin paykunawan tiyakusaqku wiñaypaq. Paykunata hamuspa uqharikapusaq nin. Amén. Ama kaychu unay cristiana, pero nitaq munanki llank'ay Tata Diospaq. Unay cristiana, pero ma munanchu Tata Dios imata ruwapuyta. Tukuy llank'ana kachun imapichus comprometikunchis chayta. Hermano, iglesia Pilarman kajkuna. Kay palabrata qankunaman saqeni. Creni kay palabra karqa de bendición. Tal qheshwapi kajkunapaj y tal para los castellanos. Creni que tukuy ningrisitusniyuq kashankichej. Y kay ningri creni iskaynin qhichi qhichilla uyarinkichej. Kay sunquykichejmantaq apaykunkichis. Hina kajtinqa, rikusqaykichis kaypi uj unidadpi sik'imiras hinata, uj kallpalla, uj yuyaylla, purajmanta thanqanakuspa, kay trabajota ruwankichis Tata Diospata. Y muy pronto, seguramente, seguramente, o pastor Víctor persona icharimusanqa chay piedra fundamentalta churaykunapaj, chay yupaychana wasita sayrichinapaj. Que la paz y el comunión del Espíritu Santo esté con ustedes. Y también sea de bendición para todos los que van a mirar este mensaje a través por las redes sociales. Predicado aquí en Argentina, aquí en Pilar, como primera avanzada. Que la paz y la gracia de Dios abunde sobre sus vidas. Gracias.